Biyag ti tao. Nagturo kami di rabi, Leia. Ije balay da Mariel agayam ko, tatang. Ulbod, naggapo aki di balay da Mariel. Kat imbaga na nga awan ka ijay. Wah. Nagturugam iti rabi ikunak. Ije balay tinobyom, ha? Uwan, tatang. Nya. Ikan-kansan. Sige ha. Padasan nyo di mang kabil kanyak, tay darum kayo, tatang. Ha? Laglagipan nyo a babae ak. Kat minor di dadak pay lang. Mabalod kayo no kabilandak. Ipabalod kayo. Aniya. Una yung di kasta pa nagsasaom, Leia. Kasla di nakpay kabilanganan nga amam. Gapot ta didak maawatan nga anak yo, tatang. Di yumat ngamin itad di pagragsakak. Ipaidam yu dayan tiragsak ko. Anyan? Talaga nga ipaidam mi no amumi apa ka isagmakam. Imubumingan ka ngam asawa ti adday ti panunot mo. Addan to pa 15 years old na nakiasawan. Siyak tulakit din a 17 ti tawanan. Ag-eskwela ka pa'y nga umuna. Baybay ang pailaan day ta asawa. Pinalubusan da kan ama ki boyfriend. Taagpilit kamat ngamin. Ngamno day ta asawa saan pa'y amabaling. Basta makiasawa akong tatang. Agdan na kamin ka ni Alden. Mayat kayo man no saan. Ang mga no pagsinaan data, Leia. Saan? Siyak ti matumpal. Saan nga isuda? Naimbagkan ka at awan dagiti dadakkel mo ang makibibiyangkan ka. Wen tadaday di abroad. Nawayaak titoy. Tamaaramid ko amin na kayat ko. Naimbag ka pa'y Alden. Basta pauitan dak iti kwartak, ayusan. Kahit, kasano? Di ka nagawid di balayo. Tama nga no di da kan palubusan arumwar dananang kantatang mo. Pagyanak nga rodan ngay. Dito'y balay mi Awan kadwak dito'y Leia. Sige, alahag nga rodan dagiti kawis ko. Tagdan natan, Alden. Apay dagita kawas mo, Leia. Pumanaw akong dito'y balay nanang. Agdan na kamin ka ni Alden. Anya, amom ka diti ibagbagam. Nagubingan kayo pailaang agdan na kayon. Kan kasanon ti panagadal mo, anak ko. Agtuloy aklata Di kay mandanagan. Ituloy ko ti agiskwela. Makaturpusa kiti panagadal ko nga uray makiasawa kon. Isublim dagiti kawas mo iti kabinet mo, anak ko. Saan ko maanatang kanti ulan? Nanang itad yun ti wayawayak tabalasang akon. Agadal kapay. Inton makalpas ka iti panagadal mo. Samon to aramidan ti kayat mo. Basta siyak ti matungpal. Inyan anak dakpay lang amin no di yumat itad ti pagragsaka. Leia! Rabiin, adi bakit? Maturog tan. Gusto day ta na panagsangsangit mo. Apay akas di anak ta. Saan tamat anak kurang anang bagbagakan ko, ana. Pinadakkel ta, babaan iti nasaya at asursuro. Napapay akas di tararamidan na. Na-impluensya ni Jen Nubio na. Manipod na gayan ayat dakin ni Alden. Nagbaliwan ti ugali ti anak ta. Kasanoon ti panagadal na. Mala, maturog tan. Tasukunan ta intun bigas. Leia, agawid tayo, anak ko. Tsak kayat nanang. Saan na nakaturturog ti inam idirabi. Gapo iti kapapanunot na ken ka, Leia. Basta tsak kaya. Baybay andak ko man. Di kay mandanagan. Awan da ka sa mapasamak kanyak iti puder ti nobyo. Ayan ni Alden, takasaritak man. Apay tata, anya ti pagayo kanyak? Alden, yawid min ti anak mi. Ubing kayo pay. Apay, kabailan yon ti agpamilya. Nilaya ti pangibagaan nyo iti dayta. Saan kit di asyak tata?
Noan niya ti pangadeng na, iso ti masurot. Basta siya. Pasurot aklaan iti anyaman na desisyon na. Basta ditoy akon balay da Alden nga agnaad tatang. Sa anak nga agbisin ditoy. Taday jabrod da mamakan papana. Binulan apaw itan da ni Alden iti kwartana. Anak, agpagpakaasi kami kan ka. Denggan na kami kumaiti amam. Ubing kayo upay kini Alden. Agadal kayo kumapay anak ko. Diyak nga rod kaya atin dag-eskwela. Masaduta kon. Basta makidan na akon kani Alden. Siyak nagpakpakaasi kada kayo nanang, tatang. Itadyo ko man ti waya-wayak. Dakkel akon. Balasang akon. Kabahila akon ti maisina kada kayo. Leia, agpili ka. Siyak, wano dagiti dadakkel mo. Kat si ka syempre. Si ka nga rodon ti pinili. Agbiagak nga uray awan dagiti dadakkel ko. Basta dakay ti biyag ko. Agyaman ak, Leia. Talaga gayam anapatagakan ka. Unay-unay Alden. Si ka ti biyag ko. Si ka ti amin ko. Lumapukaw ka iti biyag ko. Nasaysaya at lamapukaw akong dito lubong. Ngamin, ay ayatan ka unay. Ay ayatan ka mat unay-unay, Leia. Mangan kan ali. Di ka man nangan itay agsapan. Inta sukunan ti anak ta, mani. Namin adon nga inaramid ta dayta. Ngam natangken ti ulo na. Awan mabalinta. Mani, Namin ano abi nagpaganta. Ngam awan denggin na. Tumangsit pa yan. Iso abay bayam. Palugodam iti kayat na nga aramidan. ngam kasanulaangan ti masakbayan ti anak ta. Nupilitan ta nga agawid. Ang mga ano niya ti aramidan na. Ang mga nudakdakas pa iti mapasama. Mani, Saan taan nagkurang anang bagbagaken ko, ana? Inaramid tan ti pagrebengan ta, kas dadakkel na. Iso ang makaambo nga roden iti biyag na. Kas jeti kayat nang aramidan. Awan ti maaramidan ta. Basta bayabayan talatan, nga uray awanen iti puderta ti anak ta, bakit? Papanam Alden. At daw ting ming agbabarkada. Umayak mat Anya? Ngampasig kami ang lalaking agkukuyog. Agbati ka na. Basta umayak. Di ka mapmapano di nakikuyog Alden. Anya? O sige nga Rod. Sumurot ka, Leia. O sige, kakatuwa. Agsyat tayo lang. Tado pa'y tinagatang arak. Alden, gusto, nabartakan. Agawid takitin. Maburburing ak dito yan. Siyak lang tisan nga umininom. Oh, di uminom ka, mat no kayat mo. Atoy, uminom ka, honey. Ha? Okay lang kan uminom makiti arak, Alden? Wan, basta ka doon na kayos laan. Ala, agsyat ka mat, Leia. Alden, papanamanan. Agay ayab ti barkadak. Adda pa panan mi. Mabartag kan tuman na sumangbutan. Di kan mapan. Saan na mabalin? Saan na naragsak ti tropa mi? No adda absent ka da kami. Masikuga kon. Ngam panaw-panawan nakpaila dito balay. Mabiitak lang. Umayak ba't nga ruda? Anya? Basta sumurutak kan kung naksumurutak, Alden. lakay, agrugbat ka. Intaray da iti ospital di anak ta. Anya? Ne, apay ka no? Naidaras sabot ti panaganak na. Daras tayin ta kita di anak ta.
Sige, mabait lang nga rod. Tagsukatakbit. Agyaman ka ta nasalun at kayong agpadpada iti anak mo, Rhea. Nanang, Uray basikog ka, agpuypuyat ka. Takasano, surot-surot ka iti asawam iti sa dinuman apapanan na. amangan namin noong nga panagbabae. Isa ang masapul abantayak ti asawak, nanang. Anya, itataad anak mo, agtalinaad ka lang iti balayo. Di kan ruar-arwar. Nanang, Asikaswam anaimbag ti anak mo, anak ko. Aday ta. Napaturog konti anak ta, Leia. sige, ipaigda mo ni Takrib na. Wen. Aday ta. Mapanak matan. Ni, papanamanan ka trabiin. Pagbigyak ti barkadak. Tapno saan nga agpasugnod. Kasangay na ngamin ita. Alden, awan ka duwami ka ni baby dito balay. Di na kami kumapanawan. Mabiitak lang mo. Agsubli ak madladagos. Di kan mapan. Di nakpagpungtutan, Alden. Apay ayakas ta ka, Leia. Tikayat mo. Bambantayan na ka ka na yun. Tikayat mo. Addaak lang itisibay mo. Palubusan lakmat ang makaaliwaksay. Apay, tapno nawaya kang agbabae, kasta? Awan babaik. Mapanakon. Naipilit mo ti Rumar, sumurot kami iti anak ta. Anya? Saan na nasayater aramidin yung agasawa, Leia? Agrabrabi kayo amapan makininom kadagiti barkada yo. Akadwayo ti anak yo. Pati ti anak yo. Mairamraman ang mapuypuyatan. Addan anak mo, Leia. Saan ka nabalasang? Iso nga ijamon ti mapan makininom. Apay ayaman nakibiyang kayo, tatang. Kat saan kami mat nagdawdawat iti kanan mikada kayo? Saan kumanatangkan ti ulom, Leia? Ibagbagami lang ti rumbang nga aramidin nyo. Takaasi ti anak yo. Ammo mi tararamidan mi, tatang. Addan na kami kanal din. Saan na da kayo timang pakpakan kada kami? Tadagiti dadakkel na Alden timang mangto diti kwartami. Iso adi na kami kuman pakibibiyangan. Talaga asukir da nga anak mo. Di na kayat ti mabagbagaan. Ay, ad dapay kit din ating mangsit. Idinakiden nan kini Alden. Pagkarit na ti kinabak nang tinakaikamangan na. Kaslaawanen apulos ti kasapulan na kadata adadakkel na iti kasya pa nagsasaw na. Ala, baybay amon lakay. Tapno saan nagsakit tinakam mo. Iwaksimon ang panunutan ti madi nga ugali ti anak ta. Ikararagan talaangan ida, agraman ti apo ko ta. Alden, mangalataman iti katulong ta dito'y balay. Marigata na ka mga iwan kin ni baby. Ha? Sige. Taibagak ka da mamakan, papa. Umanugot da nga ta. Wen, apay kit din na saan? May salasaok ka da mamakan, papa. Wen adagos ka da kwada. Didak pa'y pinaay apulos. Ta ipatpatagdak nga anak da. Sige nga Rod. Ipakita ta ka nagiti dadakkel ko. Anapintas lat ti panagbiag ta. Tapno saan da tatagtagibasitan. Ipakita ta akabaalan ta ti manangdan iti agbalin akatulong ta. Oh, adoy. Imported adilataken sabsabon dagita nanang. Impawit da mamaken pa pamanipod abroad. Ha? Atoy, ikan kayo iti bagyo. Nanginaabag dayta. Nagapumatlay jabrod. Kaya't kung ay panagnag ka na kayo nga awan na pulos pa nagbabawi ka na kay asawa iti nasapa. Kas makita yumat, napintas ti biyagmi nga agasawa. May ranod kayo pa kitdiya, tadamay itadmi ka na kayo. Wen, ngam na sa isaya at kumamat laang. Numakaturpos kayo iti panaghatal yu anak ko. Uray saan kami ang makaadal tabak ng dal din.
Ado di sa nikwada. Talon dagiti anak ta Alden. Nga maging kaita na bisyo kalata. Leia, rugyan na ka di man na sermonan? Amumat ajak kayat ti masersermonan. Di dakto pa'y kabagalan na sermonan dagiti dadakkel ko. Si kanto lakit din. Kaano nga ro ti pa nagkasarta? Anyat ko na damamakan papa. Saan da pa'y kano ang makaawid? Makumikom da iya abroad. Agkasarta lata na nga ure awanda. Anya? Sana mabalin ah. Masapul nga dadamamakan papa iti kaaldawan ti kasar ko. Kaano nga ron nga gawid da? Diyakan mo ah. Tawan pa'y matibagbagada. O sige, mapanakon. Papanam, inaldaw larumwar ka. At dalamapan ko gatangan ni Plaza. Marabyan ka manan. Wano saan, parbangon tumanan nga gawid kan. Anya ko ma, numarabyanak. Sa anak mo't nga kurkurang kada kayo ah. It-ited ko amin nakasapulan nyo. Iso adi ka kung direklamo leya. Nagbaliwan ti ugalim. Saan ka nakasidya nakasingsingpat kanyak? Kaslasanan nga asawa ti pangibilbilangam kanyak, Alden. Adula amin nga ipagpagam. Sige, mapanakon. Umay kami man makiturog ka dagiti anak ko diti balayo nanang. Ay katwan anak ko. Nasaya at mo, taimpasyar mo dagiti apo ko, me. Agam, apay adiyo kadwa ni Alden nga eh. Sana nagawi ni Dirabi eh. Iso di ka matagawi dita. Masurunak. Uraya kasukunan na kami kadagiti anak ko. Apay, napanan na aya. Diyak mo nanang. Kanayo na marabyan. No si Taag, siyak tiapaan na. Iso masurunak. Agawid kaming kadagiti ubing tatang. Ne, kung nagmanurayam ni Alden amang sukon kada kayo dito eh. Jakmot nga ron maura yan tatang. Iso nga agawid kami man langan. Mala. Ipasyar mo tumanan na kiti ubing dito'y balay. Samo mo't la ipasyar ita dito'y. No agpasugnod ka iti asawa. Sige, mapan kami tatang. Ha? Sino ka? Apeng adda ka dito'y balay mi. Siya ti asawa ni Alden. Sige, asino ka? Anya? Anay ko. Di nakpadpadasan si kababae. Tauray masikugan. Kabailak ti makiginubal kan ka. Pangasim leya. Di ka agiskandalo dito'y. Pumanaw kayon kadagiti ubing. Ape, apapanawan na kami. Ape, nagisangpot kay ti babae dito'y balay. Nadingitak. Ngam ni siyawi tayo ayatak. Kat iso ti ikalaysak iti kabiitan na panawan. Masapol ang maikasarkon. Sakbay di pa nagpasngay na. Anya? Awanan kay tibayin? Kalpasan ti ato pa nagsagsakripasyo kiti dandam? Kastoy lang ti subat mo? Ape, naarapin mo ti kastoy lang niya, Kalden. Nadingitak. Nga maklunan tatigasat ta. Saan adatati na ituding para ititunggal maysa? Di mo mabalin nga ipilit ti bagim. Ta saan ta nagkalaysa? Ken kang ronaan ti amin? Saan kan nga ay ayatan? O anya, naisagana mo dagiti balon dagiti ubing ama pa nag-eskwela, anak ko. Wala nang. Sige, taitulod mi idan ije pagadalanda. Bagay. Kaya ba mo nagiti ako ko ta? Maladaw na, hindi pagkadalan na. Wan, lakay! Nanang. Apay, Leia. Apay nga inarakop na kanak ko. Pagawanan na ko, ma.
Imbagbaga kiti kan labas ngawanan, di masapul ko ka na kayo kanitatan. Ngam nagbindutak. Kasapulan kayo gayam. Nangro na itatamay sa ako na single ma'am. Na kayo matlagayam di pagkamangag. Isa pagawanan na kuma. Ala, libata mo na ita anak ko. Anya nga rutlay. Di mo mabalin nga ipilit ti bagim iti lalaki asaanan ang mga yatkan ka. Sana ba alay? Ta suportado matlata ni Alden dagiti anak yo. Nga uray at ang sabali a pamilya na. Wala daw ang nagiti apo ko ta. Pagawanan na kuma. Ang yaman nakiti kinadunguyo ka nagiti apo ko yo. Nagbali na kasukir ka na kayo. Tinantangsitan kayo, ngam na kayo matlagayam di makatulong kanyak ita. Tawanan ako. Mala, hustol. Di ka nagsangit. Patpat ganda ka. Isa nga ore niya ba'y tinararamid mo iti kalabas. Mapakawanta ka lata, anak ko. Tinapateg na amiris mo dagiti bitud mo. Ket leksyon ken kadayta, anak ko. Biyag di tao. Ay! Talagamet na. Nabanita ni Lando. Baknang na siya. Maraming datong. Iti dayto at kinapintas ko. Namnamaam ka di nga gusto akin ko na. Sayang, napaluspusam. Ay na, Sonya. Si kantag paaram kan kuana no kayat mo. Ay, si kangarot ti kayat na. Apay kayat na ti baklush. Amom, kwarta lang ti kayat ko kan kuana. Numanubyom ni Lando, agbalbaliw ka kuman. Ni, tanya ko matibaliwak. Dahil takin na ti dugti imam, ah? Anya? Amo mi asi ka tinagalala ka dagiti gamit mi napukaw. Cellphone, kanagraman kwartami. Ket dagiti cellphone, ang mga nuinlakom. Iso nakagatang ka iti baro ang cellphone mo. Ay na, Sonya. Di ka man nagpabasol no di mo nakita. Ay, di kaglibak. Hanggang mga putag kakaduan tayo, kandi mi kayat ti apa, binaybayan mi. Hoy, Gina, di mo sayangan ti panagayat ni Lando ken ka. Sung batak ni Lando, gapulang iti kwarta. No makaalak to ken kuana iti ado a kwarta. Panawak tumit laeng. Agyaman na, Gina. Ta sinong batang ti panagayat ko kan ka? Wan Lando, sinong batak ti panagayat mo? Ngamin, agayatak matkan ka. Agyaman na ka. Sikat na magpitik iti puso iti kastoy. Nakaragragsakan. No kasta, datan, Anya datan. agayan ayatan Ay kat na. Ta sinong bata nakarudan. Di agayan ayatan. Nasaysaya atin tay nalawag. Ngamin, amok mata playboy ka. Sanitan. Ngamin talaga si kay tante ayatan. Kat si dadaan ako nagbaliw. Iso apumanaw kan dito beer house. Sumurot ka ng jibalay mi. Kat ijay kan ngagnaed. Saan ko mapay ita, Lando? Nakababain mo't nagyana kadagos ni Jibalayo. Idinto ta italaang asinumbatan ka. Sige, kalpasan ti dua lawas. Yawit ka ni jibalay. Yamam mo ka kada mamakan papa. Sige nga, Roden. Painuman na kami kadagiti kakadwak ti beer house. Sana bale. Ado mati kwarta. Sana parikod data. Ken rambakan tamatan. Ti panang sungbat mo kanya. Wow! Nagpintas gayam ti balayo, Lando. Nagdakkel. Kan talaga abalay ti baknang. Uy na, tabak nang kami ngamin.
Isa sana ko na mas daaw kanayon ka amang libre kada kami. Kasta talaga. Ngamita, di kan agilibre kada kwada Imbes nga agpaay kada kwada ti kwartam, ipaay mo lang ang kanyak. Sige, no kasta ti ko nam, Gina. Lando, I love you. I love you, ma Gina. Uwi ka. Ipasyar kay ti aglawlaw ti balay mi. O sige, kaya't kumata makita ti aglawlaw ti balayo. Wow! At dapat gayam hardin nyo. Nagpipinta sa sabong tinakamula dito eh. Gaputan na asam ni mamang agmulay ti sabong. Ila ko namutan kadagiti mayat nga agatan. Ay na, nagmayatan? Sigurado ngay kan na ka ni mama iti masetas. Talaga? Nagsayatan no kasta. Ang Lando, sigurado ka kadi magustuhan dagiti dadakkel mo. Ngamin may saak lang nga waitress ija ayuyang niyo apag-iinuman. Awan parikot iti dayta. Karonan na, napintas ka. Iso ang magustuhan na kalakid din ni mama. Agyaman ak no kasta. Adulakit diti matakaw ko dito'y abalay. Ala, umikan. Uwanautan dito, Herdin. Intan iti kusina, ta sigurado. Nangisaganan ni mama iti makan. Awan nga minte katulong mi. Kasta gayam. Apay? Agtatakaw nga minte na udya katulong mi. Day tati rason, asaanan na kayat ni mama ti mangala iti katulong. Oh, I see. Intan iti kusina. Agmerienda tapay. Sige lang, iha. Di kag papain. Agmerienda ka lata. Agyaman nak, madam. Mama, agyanan dito ni Gina. Ah, Kaayan ayat ko ni Gina. Iso akayat kong agyanan dito balay. sige, baka mo kay iho. Nangag mo, Gina? Agyan ka niti balay. Pakaidayawak launa ilando. No kasta, may saka a waitress. When, madam? Amom, Gina, sana ngagpilpili iti para itanak ko. Basta tinapatag, nasaya at ti ugali ti kayan ayat na. Wano maasawa na, dahi tati kapatgan kanyak. Madam, ag ginawatan ta, basta lakit din nasaya at ti ugalim, Gina. Baknang gayam at talaga dalando. Nasaya at dahi ti agundaway. Ala at ti panagtalag da kanyak. Katakawak ida. Ti ama ni Lando. Naimbag nga oras yu, sir. Saan ka kadya madismaya? Ama ikalimakan a babae ngayon sangpot ni Lando dito'y balay mi. Saan, sir? Ay ayatat ngamin ni Lando. Amum kadi a playboy ni Lando. Amok, sir. Ngam mamati ak ngagbalbalyo ni Lando. Tasyak ti kaayan ayat na ita. Okay, sabay lang ko matakasta. Agyaman nak, sir, ha? Ta intulok yu ngag naidak dito'y balayo. Sanda ko na sermonan, papa. Bayan yun nga agnad dito ni Gina. Iso nga mintin nakariknak iti puno nga ayan. Sigurado ka di dahit. Amin na nobyak, in break ko. Gaputa talaga ni Gina tinakariknak iti puno nga ayan. Iso nga agbalbaliw akong, papa. Urno sa tibiyag ko. Okay, nasayat na. Naamiris ko matlang, anasaysayat no agbalbaliw akon. Tapara matlang iti pagsayata. Ikan kay ti alahas, Gina. Adoy. Ha? Wow! Quintas, madam? Wen, amin ang nagbalin na kaayan ayat ni Lando. Inikak iti alahas. Iso nga ikan kamat. Ha? Nanginalakit di dayto, madam.
Wala, nanginangam okay laan. No kasta, ay na, agyaman ako nay madam. Sagot ko kan kadayta. Kat makambo kalatan o ilakom, wano, aramata. Lando, inikanak ni mamam iti kwentas. Napan ko inlako kat nanginagayam. Isong anda kwarta kita. Inlakom? Wan, tako namad ni mamam, ada kanyak no ilakok wano sarak. Isong nga inlakok latan. Ngamin, ang mga numapukaw ko kat sayang laang. Sikati makan mo. Nagsaya at gayam ni mamam. Nasayad da talaga. Awan makunak kadakwana. Katita, nakasapol ako iti panggadak. Iso amang rugi ako ng trabaho. Ha? Anya trabaho? Inawat nak ni uncle ko iti kumpanya ngay matmatunan na. Kahit sika, dito'y kabalay Sikat yung mga sikaso ka dagiti masapsapol ko. Wana, pagserbihan ka, Lando. Rimwar ni Madam Maria. Nakitak nga di ang kabil ng alahas iti drawer ti lamisaan iti salas. Gundaway ko da ito yan. Takawag dagiti mabalin ko at akawan. Kalpasan na, pumanaw akon. Nayunak dagiti imuna at tinakaw ko. Ha? Wow! At dapay kayang kwarta dito drawer. Nagswerte akon. Kita akman ti kwarta. Ha? Pasi ka sagsangaribo? Kat nagado. Ala kaamin dito a kwarta. Agraman alahas. Mapanakon. Makamuditan. Total, saan ko mata talaga ngay ayatan ni Lando? Kwarta lang ti kayat ko kankwana. Inakon, rumwara kon diti balayda. Kat saan ako nagpakpakita kadakwada. Wan iho, tinakaw ni Gina ti kwarta iti drawer diti salas. Kastamot tantain kabil ko dito nga alahas. Sigurado kayo nga iso tinangalan, mama? Imposible. Diyak mamati. At daitan ije police station. Impatiliw kon kaniro di akasinsin mo. Ha? Mapantay ije police station iho. Agkita ta ijay. Bye. Anya dahi tingin naramid mo, Gina. Kwa, Lando. Anya mater kasinsin. Girlfriend ka, nga magtatakaw pa'y. Rudy, Nagdakalakan tinanti tinakaw na. Kaya natapay alahas ni Auntie Maria. Agasa may data. Ibabayin na kalang dati ang babae. Lando, pagkawanan ako ma. Saan na maulit pa'y day chay? Sa bali ti atap ko kan ni Gina ididamo na pa'y laang ti simrak di ti balay iho. Ngamjak na imbagbagakan ka. Dadyak kaya at aguraan na. Tamang ano ko na amtumanan na makibibiyang akiti love life mo. anya ti atap mo ka ni Gina, mama. Asaan na mapagdalkan? Iti sa balya sarita, agtatakaw. Anya. Tinisting ko lang ni Gina no talaga mapagdalkan. Kat husto ti atap ko. Saan gaya mapagdalkan? Mama. Nang ikabila kiti kwarta, kanalahas iti drawer iti salas. Katamok nga dalang iti asidag ko ni Gina, tamok kapalpaliwan na. Nagpakadaa, kat kampay ini, napana kita yan ti amiga. Angam di na lamong adak lagayam itirwar, ngagpalpaliw. Idi nakita ka rimwar itigay. Kat nakita nga dabag ngawit na, sa agdardara sa pimanaw, masiguradok nga day naramid naman day. Inawaga kadagos ni Rudy akasinsin mo. Isa day chay, naduktala na talagang agtatakaw. Kansan laday ta, malaksin iti alahas kan kwarta nga inala na iti drawer ti lamisaan. At dapay gayam daduma at tinakaw na. Ti 2.5.
Nalabit as imrakiti silid mi kinipapam katinala na dagijay. Kasta gaya, mama. Inikaklang roda ni ti kwentas ngam kas jay pa lang tinaramid na. Sa nabalin, mama. Tay karkaro na itan tibasol na. Ay, hinaramid ko daytoy. Takayat ko ang masigurado no saan ka nga taan nagbidot itinapilim a babae iho. Iso nga ita, sikat imangadan. No ituloy mo pa ilaang timaki ayan-ayat kan kwa na. Tano siyak, jak kayat, at agbalin ang manugang ko katagtatakaw. Ay, nakasaysaya at kami kan nipapamkan kwa na ngam kas jeti naramid na. Awan serbi day ja babae lando. Jak kayat aparakan ka. Kat kayat ko nga ikan iti pagnakman na. Iso anas kan nga ikaro na, tinagbasulan na. Hello? Ito lang ay Maika. Gumapadi mo kadwa ni Gina. Ay naimbag pa ni Gina. Magbibiyag kita na kaslarena. Aday ta ni Gina iti pagbalunan. Kaputa tinakawan na ni mama. Ano? Diyak mo ti aramida kita. Kaya't mo asawan, impakat natin mading aramid na? Anyat kahit mo sawan. Ay na, talagang agtatakaw da dyan, Gina, lando. Da kami do may katakawan na. Kwarta, cellphone, kada dumapay. Anya? Dahil tatipod no. Saan mi nga imbagbagakan ka Tadi mi kaya't agumura ni Gina kada kami. Amo mi ti ugali na. Amang resbakan na kami. Napintas ngagpaiso ngam. Talaga di na may katiramin na adakas. Agtatakaw. Kan ibaga akong daytoy Total kat adamo ti ni Gina di pagbaludan. Anya na ita? Sinong batan nakalaan ni Gina? Gapo iti kwarta. Anya? Walang do Iso abi nagbaga nga oray tinakawan na kami idi. Baliwan na ko man ti ugali na. Angem saan mat adimngeg? O anya ngay? Karsel tinagtungpalan na. Makita Lando. Nakasarakan iti babae nga agtatakaw. Diyak impagano bakas jay gayam ni Gina, papa. Napintas nga pa iso. Iso na in lava kan na. Hanggang madimad gan ti aramid na. Iso nga ita. Pilya man na imbag ti babae nga kalaysan, iho. Wen, papa. Kastaw na asangit na ngagpakpakawan kanyak. Hanggang naskan lang agnakam. Tanusan ngagnakam ang mga nuulitan nan tumanan. Kat ita, sapay kumatagnakam kan, iho. Saan na basta napintas katiyawid mulatan iti balay, Amom, Lando. Dagiti upata kayan ayat mo katawan makunak kadakwada. Tapulos adida nagtakaw diti balay. Nagagat da tumulong kanya kiti trabaho. Kat numaysa kumatintong palmo kadakwada. Di nasaya at kuma. Katangay ko naman nagbalbaliw kan. Nasaya, tapara matlay ti pagsayatan. Iso nas kinaro dadak diramda ita, iho. Wen, papa. Takderak ti pa nagbalbaliw ko. Rabiin. Kat nakaturugan na kitipada ka preso. Agbabawi akitan itinaramid ko pa nagtakaw. Kunak numalusutak. Ngam karsel mat kayam tinagtinakak. Apay akastoy. Naladawan ti amin. Sakbayan na kami risa. Apay. Sayang ti panagayat ni Lando kanyak. Sayang at talaga. Agyaman naktay may kalando. Nakababain tinaramid ko. Pakawanan na ko ma. Ngam ikarik, sana na maulit. Nakasaritak dagiti kakadwa mi di house. Ket aday pudno na kanyak. Saan kaya mapudno nga ay ayatagnak? Iso tim pagati baklakan man. Kwarta lagaan ti kayat mo kanyak. Ni, sana po na day talando. Agul-ulbud ni Sonya. Saan lang ni Sonya tinakasaritak? Amin da.
may masati sa uda. Ngagtatakaw ka. Ha? Imayak, gaputa kayat ko awaswasan kaya na yata. Lando, Naamiris ko asaan kaya masikat imay karikatyak. Puno na pintas ka. Dahil tati nakainlavakan ka. Ngamsaan kaya mga umdas ti kinapintas. Di importante kat ti ugali. di nakadimay ka niti sa balyagundaway, Lando. Ikarok ti nagbasulak, kati karik nagbalbaliwag. Pagsayatam launay no agbalbalo ka. Tapara mong lakad ka dayta. Ingam no ti panagayat ko kan ka. Sorry. Gaputa nagbaliwan. Lando, Awanan ti mariknak a panagayat kan ka, Gina. Kat maudi da ito yan na panagkita ka. saan? Kasya na kuma, di na kimi-break. Awan sa balya makatulong kanya kita no di sika. Lando, pangaasim kuma. Biyag, di tao. Marigatan akong nga agbayad iti renta ti balay dito'y bagyaw, Faylay, bakit? Anya nga tano agawid talangan ni lugar may. Sikaman, Agsapulaklangan iti sabali a panggadak iti lugar may. Kapaulakmat trabaho iti construction. maawatan ka. Ti desisyon mo ti masurot. Kan may sa, awan mo't natalgad apanggadan ka dito'y bagyo. Inton bigat mo't lang agawid tan iti lugar may. Makamuditan, tinapatag. Saan tanton nga agabang pa iti balay. Kat, adda nga rod pag naadan ta iti lugar yo. Makisaritak pailaan ka dagiti kakabsat day ditatang ko ang makipagnaig ta pailaan ka dakwada Lakay. Day ti pangadeng ka, Faylay. Saan nga umdas ti matgadak dito'y bagyaw? Iso nga agawid talangay iti lugar may. Nasaya at matanagawid kayon dito'y lugar tayaw, kanakan. Nabayag mat apanawan ti panagtali na udyaw jay bagyaw. Awanan tay. Agpagpakaasi ag kumamakipagnaid kami palang kini Feli nga asawak dito'y balayaw. Sana parekot day ta, baro. Kabsat ko day ditatang mo. Iso nga awan ti pagparikotam. Agyaman aklaunay, antil yun Kat, nangan kayo ka din. Saan pa, antay? Kinapudno na mabisin kami ni ti asawak. Mala mabit lang araw ta inak agluto iti kanan niyaw. Inak man kit ditiliwan di kakaiso na manukaw. Agyaman aklaunay, antil yun Dukas ta si Mang Dabong kanti asawa na dito yung lugar tayo kabagais. Wan kabagis. At dada ita ijay balay ko. Nangina ka nung amin no agabang da ijay bagyo. Isu nga imbaitan a dito'y lugar tayo. Kastaya. Mapanak man nga ro di jay balay yung kabagais ta nakman kita ni Baong akanakanta. Ay katuan kabagis. Mapankalat ta. Ingkamot iliwan ajay ka nakanta. Ay wanta na bayag a panawan ajak nakit kita. Sa nga pulon sa tawanan. Ay na, maragsa ka na ka makakita man ang kang kabaong kanakan. Kastak magkang ka, Uncle Sianaw. Kasla, saan kayo alimakla kaya, Uncle? Ay, slim makay mo na taon Nagado tao bang kaon? Sana madlawalim makay kayo, Uncle. Kaing ingas yung launay na di tatangkaw. Kasaya. Ay, kabsat ko nga raw di kaing ingas kao. Kahit awan ka di pa ti anak yaw ken ni Filay. Ay, awan pa yung Uncle. Anya? Siyak dadda parikot na, Uncle. Iso nga gingay ta? Awan pa ilaan ka anak mi? Ay, kat makabukal kay tulata, barok. Agkararag kayo kanya po Diyos, tapno paraburan na kayo iti anak. Uncle, wen kayam,
No, kasapulan nyo titulong ko. Umasidag kayo laing kanyak. Agyaman na kang kalsyano. Di kayak babay ni tiyasawa mga umasidag kanyak. Uray no, nakurapay lati pa nagbiag ko. Damot latamakan ko Uncle, adaw ti mula ka natnatay nga di bangkag ko. No, kasapulan nyo ti sidayaw. Ingkay lata mga alay di bangkag. Lakay, doon alawas ta dito'y lugar yun. May ibos matan ti kwartata. Awan ka di pa'y nasa pulam at trabaho. Masadutak nga agsapol iti panggadak, Feli. Saan tamot nga agparikot iti makmakan dito Kaputa adumot itadangkal siya na. Kan makipangpangan tamot dito balay ni Antilio na Kababain, lakay. Mangnamnamatalatan ka dakwada. Anya kumangit ipagbainam kat kakabsat mo't da ditatang ko da Antilio na kanang kalsyano. Uray pay. Kan may sa, awan mo't pagsapulan ni Antiluning. Agtartarakan na ang iti baboy. Kan makiburburas na ang mat iti mais. Relax ka dilaang bakit? Di ka kadiunag dandanag. Uray no awan ti panggadak at damot pagdawatak iti makmakan. At dapay gayam bakan ti alutim ni ti likudan ti balay ang kalsyanaw. Ay wain baraw. Jak na mulaan daytay tinatang kaputa. At damot tan di bangkag ko asok-sukay. Kaslamayat amulaan ti balay ang kalsyanaw. Ha? Anya ti kayat mo asawan baraw. Mabalin ayamit nga imulat ti balay. At ti kayat ko asawan ng kail. No mabalinak nga agpatakder iti kalapaw ko dita. Ha? Total bakantimot day taaluti mangkal. No palubusan nak nga agpatakder iti kalapaw ko dita di agpatakderak. Ay sana parekot day tabaraw. Mayatak lata. Patakderam iti kalapaw mo no kayat mao. Ay na, agyaman nagangkal siya na. Wain kayat kau. Agala ka pa iti kawayan di talikod Ay na, agyaman na kangkal. Palubusan nakpay gayang magpukan iti kawayan nga aramata, iti kalapaw ka. Agaramid mat gaya man ni Bong iti kalapaw ijay likodan ti balay mau kabagis siya now. Wain kapagays, nakisarita kanyak patakderan na iti kalapaw jay bakanti alutek. Imanugot aklatan ata awan mo't sabsabalay. Kaanakan tama. Sa bagay matkit di kabagays. May mayatay no dabukod da pagtaingan iti asawa na atap no marami damot ti kay kayat da nga uray kalapawlaan. Ay katuan sana balay. Tanalaing mat karpintero ni Bong. Amuna tar aramidan na. Wen kabagays, sa may sa nabayagan abakante na jay alutay. Nagsamagpay kid din ata, jak maruruutan, jak madaldalusan. Ang mga no pagumukan pa'y kati ulagan Mala, nasayat mat nga raw, no agaramid da iti kalapaw da. Tapno lumasin da nga agasawa, tanay awanon ipakan ko kadakwada kabagays. Ha? Manipod si Mangput da, siyak ti gumatgatang iti kananda. Anya? Jay matarak tigat-gatangan ni Bong, imbes kumasidaan wano bagas. Ayun na yan. Jak amakas tagayam ka ba, guys? Di mo tadi mo mat ida mabambantayan. Nalaing mat gayam nga aginom iti arak ni Bong. Ibusan na jay may sa ateng ngadan. Anya? Kasladanom nga inuman na jay arak kabagis. Dinsa pa yun agangus. Nagdate mo nga naramid ti kalapaw mo, baong baraw. Kasla kaano lang ang patakder mo. Wanang kalsyanaw. Mabalin min apag naidan ka ni Felay. Ay kahit mabalinin ata dalpaskat nga rudan. Nagpintas a kalapaw, tinaramid mo. Nagdalos pa yan ti arubayan. Wanang kal, nagtinulong kami nga agasawa tapno madalosan ti arubayan. Aya! Tilang parekot ang kal. Awan ti kuryente may. Ayun ngagpaisaw.
Ay ano sa inyo pa lang tiyag silaw iti lampara tinapatag at dan bukod yaw abalay. Humakit di angkal. Ay gayam. Pabuludan dakman pa lang iti bagasyaw. Isublik mo't ladagaw sa pa man ang makasapulak iti panggadak angkal. Ay wala baraw. Ikan kayaw iti bagasyaw nga gasawa. Agyaman angkal siya no. Kanayon mat nga awan di tabalay da ni Baum kabagays. Napan iti trabaho na kabagays. No kasta, at dan trabaho ni Baum. Adan, simra ka karpinteraw iti may patpatakder a balay jamyanan. Kasta ka day kabagays. Wen, dakla balay jay patpatakder daga po ta balay ti Hawaiano. Nasayat mat nga raw, tadan panggadan jay kaanakan ta, kabagays. Napanan ni Baong Filay. Saan pa'y asimangpet, Uncle Siano? Ay, malimang. Ang hindi pa nagawain. Ay, sigurado anabartak manan no sumangpet, Uncle. Nalang magayam nga aginom iti arak di asawam. Wan nga rod, Uncle. Sabali pa'y mat nga rod ti ugali na numabartak. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Napudot ti ulo na numabartak, Uncle. Kastan ti ugali na, uray idi adda kami pa'y iji bagyo. Kastagayam. Itala nga namwak na itaa. Nadaan nga agpaiso iti trabaho. Ang bigastos na mo iti arak di sweldo na. Uncle, At damot gayam sana nasaya at nga ugali ni Baong. Igatang na iti arak, ti matgadan na. Nagalasan. Isagan akong dagiti awita kaya bangkag kaw. Mangal dawak tumatan ni Jay. Ha? Asino yung mga sit kanya? At damo nagang kwa. Ay! Sigala kay! Umasidag ka man, Lidaw! Ha? Nagbastusin ni Baong. Iso magayam ti mang sit kanya. Umasidag ka nito ko na! Tiyawanan ba'y na Baong? Paiman? Awan mo tayong respetom kanyak, Baong. Awan babayin mo Sigala kay kunkunam latamot din kanyak. Relax. Di ka ka din akong ungat, Uncle Siano. Kastagayam to galim, numabartek ka. Awan respetom. Kunak no nasingpet ka. Pasensya ka, Uncle Siano, Lambing ko lang kang kadita. Panyalambing nga sasawab. Uncle, dumawat ako maiti pulutan. Naibos nga nandiyan pulutan ka. Sinalbag ka. Siyak payasan nga inomiti arak ti pagdawata mi ti pulutan. Maturog ka kay dahin. Tanay, nabartek ka. Kasta timbagakan ka ni Baum kabagays. Wen, kabagis liunaing. Nagalas magayam ti ugali na numabartek. Awan respeto na. Na tiawanan bain Baum. Awan utang nanay baganakam. Imanugot ka ngagpatakder iti balay na iti solar mo. Ngam kasta aramitan na kan ka. Mas dawak nga raw di tayo sitan nakan. Awagan na latan tinagan ka. Lakay siya na. Kuna na kiday. Kay ayan na ngay nga raw. Pinalawak nga gininaom nga may sa ijay sirok ti sa lamagay. Dandan ni Barsa kag iti panabas itay sinitsitan nak ngam. Linaplapdak lang ti bagik kabagays. Talaga ang masurona. di ka laagbain, Bong. Ipakpakitam latipod no nga ugalim kini Uncle Siano. Anya kumangay ti pagbain ak fele. Dumaw-dawat ak lang matiti mapulutan no adda. Wanangam saan ko maakas jay ti panagsasaom. Awan respetom kini Uncle Siano. Sumadan ka man! Di ka nga rod ang pungtot
Bagbagaan ka. Ngam dinak magdangdagan. Ah! Anay ko. Alala. Apay nagsipat ka. Agsao ka pa'y takitam. Sa langa sipat ti maramanam kanya. Nawatam! Apaya limbitam day ta makanawan na pingping mau filay. Di nang ranak ni pong Uncle Siano. Anya! Maaramin ni Bungday takang ka! Wanang ka. Nabayagan adang ranak. Anya! No, ada di na maguston nga ibagak. Agkabilatan. Ay, kastagayam tiyar aramidan na kang ka. Uncle. Sana na saya ati kasta. Diyak kanunungan. No, naskan ngay darum mo, aramidan. Diyak maaramid day ta, Uncle. Ang mga nuad-ad na adang ranak. Anya! At dapay saan nyo nga amo nga ugali ti kaanakan nyo, Uncle Siano. Nagado alalaki ti agiinom ijay arubayan dabong kabagis. Kastaya ka ba, guys? Iso asinurot ka dito'y bangkag mo, ta ipakamukan ka. Tiyawanan ba inabang? Inaramid na pag-iinuman jay sular ka? Ay, sana mabalain. Awan babain day jay akanakan ta. Kunamlan asino nga agitugot iti barkada na. Pagyaman na, tembagam na ita ka ba, guys? Nagtagawid ak tapapanawag ida nga agiinom iti sular ka? Ay mabitla ang kabagis. Kasaritam tulatan inton saan anabartek. Amangan no saan nakamutla denggen. Ay, siyak ti makam mo ka ba, guys? Talaga papanawag dagiti babarkada na ijay sular ka? Di dalag babain? No, malpas kayo nga ginaw pagawi demaun dagiti barkadam. Anyat parikot aya Uncle Siano. Saan da kamat ngan anwa na? Yak kayat nga daaginom dito'y arubayan ti balay kaw. Iso apang nga asem, tapapanawam taon dagiti babarkadam. Makita mayat nga dapelen inuman mi nga arak, Uncle Siano. Kababain mayat no papanawag latan dagiti babarkada. Saan kumanatangkan ti ulom baong? Impalubos ko agpatakder ka iti balayo dito'y sular kaw. Angam, di na kayat asawain, nga ramidem matlatan ti kayat mau. Anya? Sapay ko ba saan mo asintiran timbagakan ka, baong? Maturog kan, Bong. Nabarbartek ka. Nagawid ang dagiti barkadam. Maturog kan kunak, kani rabio na yun. Yak kurso na dati pa nagsasao itay ng Kalsyana. Ha? Tiyawanan ba inalakay? Iboy-boy nakit din, di pa nang ipalubos na ngagpatakdirak iti balay ta dito isular na. Paiman? Ay nga taramidam, Bong. Ikak iti pagnakman dayjay alakay. Makatuturo ka taon. Adalaman ti rabi ay. Nabanuga ka nagapo iji bangkag ko itay. Rumor ka man, lakay siya, no? Nibongjag pukpukaw. Kat makaong ungat. Rumor ka kuna! Ay, sinalbag abaw. Kung kugtara na matantiri daw ka. Dadailag tiri daw mo! Ay, naluktan ng tiri daw. Uncle Siano! Tumpak kayo ni Titawa! Nagbatin na kayo ni Bong! Ay, wan! Sinalbag abaw. Umaynak matantagbatay. Ay, tumpak ako ni Titawa. Agsubli ka lagay siya! Huston, Bong! Di mo dangran ni Uncle Siano! Agawin tan! Diyak magustuhan timbagbaga na itay.
Ti amo na nga ta, kat kabain ko, ti awanan bain alagay. Anya ka din ti mapaspasamakan ka, Bong. Kapsat ti amam ng kalsyano. Sular natin ang ipatakdaran ta iti balay ta. Manya kumano kabsat na. Bong pangaasim, di mo pagaramidan iti dakas ng kalsyano. Agpakpakaasiak, Bong. Ay, Diyos ko! Anya ka din da ito ang mapaspasamak. Demonyo mo't gayam da iya akaanakan ta kabagis. Ay, wala ka pa guys. Imbaglakit din ata nakataraya kinirabi ay. Timpuakak ititawa. Talo saan natayak kumaitan. Anya? Impukaw ni Felay at timpuakak ititawa. Jak paikit din na puutan nakadano nagpagaya may niti kasabaan naglimlimang. Anya? Kasta unay abutin ko idirabi kabagays. Kahit anya ti planum ita kabagis. Agawidak, kat nakasarita na dyan demonyaw. Kasanaw noor-orayan nakagayam adangran. Ay na, agandad ka kumakabagis. Nausawan mo't siguron kabagays. Papanawag langan ni Daiti Sularkaw. Tapnod dagong gunana. Nasaya at maitasan ka na nabartek, baong. Panggap nakpayain na tagbatan ni Dirabe. Kat, anya nga rod ti kayat mo mapasama kita, Uncle Siano. Tsak kayat ti mababainan ng runa iti sangwanan dagiti pabarkadak. Hindi nakisarita ka, kayat mo ti agbalay dito Sularkaw. Pinatgan ka. Sa anak balin anaimot ka na kayo nga gasawa. Nagtalagak kang kagapota ka anakan ka. Hanggang kas tumi lagayam ti supadmaw. Kapulain ka na bainan ka ako nam. Isa pumanaw kayo laingan dito yung Sularkaw. Anya. Nangig mo ti kinunak. Alain niyo amin ain. Dagiti gargarit yaw. Kat pumanaw kayo dito yung Sularkaw. Saan amabalin ang Kalsyano? Saan kami apumanaw? Anya! Imanugot ka nagpatakdirak dito sular mo. Sa ita? Ibabawim? Sana kas ka rin ati pumanaw. Anya? At dadakas ang mapasamak dito'y no ipilit mo timang papanaw kada kami iti asawak. At dakarbangak ang magpapanaw kada kayaw. Gaputa sular ko na ito, ibaw. Anya? No, nasayaat ka kumakanyak. Saan na mapasamak ti kastaoy? Agasam? Kabalan naggaya matagbatan. Awan babain mau. Basta, saan kami pumanaw dito sular mo? Nga uray anyat mapaspasamak ang Kalsyano. Anya? Nagkarit ka matayin baong? Ala, pumanaw ka ng Kalsyano. No di ka pala pumanaw, ulitak tinaramid ko kang kaidirabi. Saan ka bigbigan akabsat day di tatang? Oh, anya pala tira aramidin, Feli. Di mo matan garawan ti kan kanang. Awan ganas ko amangan, Bong. Anya? Mabainak itar aramidam. Awan utang mo anaimbag anakam kadagiti timulong kadata. Dayta ka manan. Saan ka di aday ta ti pagsaritaan ta, Feli? Maan ka gid din. Oh, lugan mo ti barangay kan pulis ti dimtan. Kakuyog dagiti pulis ng Kalsyano. Ni. Anya ti kahit asawan da ito eh. Pangasim ang Kalsyano. Di na kumamot pa'y balod. Masyan ka kumakanyak. Ita, amumaon ti agpakaasay kanyak. Ti asawam ti nakaimatang iti naramid mo kanyak idirabi ay. Ti asawam mo't laeng ti ag-witness kayat nakapatayan. Iso nga ita, injarong kan. Agpagpakaasyak ang Kalsyano. Kanak-anak. Hindi na kumamot pa'y balod, Uncle. Agnakam kamot siguro itanbang. Leksyon kang kada ito nginaramig ka. Tapno makamiris ka adak
Dakkel abasaol, tinaramid mao, tinandadim pa ng patay kanyak. Pakawanan na kang kalsyano, sinadanak nagbaliw. Basta, isanod mo, tidarom mo kontra kanyak. Ay, saan? Saan ang nagbaliw, ti pangidyang kao? Naskan na madusa ka, gapaw itinaramid mo kanyak. Biyag ti tao. Ne, nakarubot ka mat gaya man lakay. Ala, agtugaw kan. Tagar mo sar kasakbe asumra kay ti trabahom. Nakayon timangan ka na kityan nakta. Masapa lang mapanakon, taadot isambot mi nga ramidan ni di opisina. Ne, nagsapa ka matan. Katnawang pa alas 6 iti agsapa. Ada ka din kakadwam ijay? Adan, aduda ni Jay. Isa mapanakon, tanakababain mo siya klang timaladaw. Siin, inakon. Nanang, apay akas dyan ni tatang. Kasla saan matan anaragsak no adda dito'y balay. Kasla kanayon nga agap apura no adda dito'y balay. Ne, saan mo't aarihan anak ko? Talaga lang nga nagagat ng trabaho ni tatang mo. Ha? Kasta ka din, nanang? Wen, Arian. O sige, mangan kakit din. Tayo nakpairingan dagiti kakabsat mo. Tagigidan tayon nga agar mo, sar. Siya kung ti mangayab kadakwada, nanang. Agtugaw kalatan, tain nakayaban dagiti kakabsat ko. Addo ti pasarabok ken ka, sweetheart. Awat amon. Adakan, William, sweetheart. Ay na, kunaklakit din no di ka umay itangag sapa. Agyaman na kadagito ya pasarabong kanyak, ah. Maala, sumrag ka pa dito yung apartment ko. Wana, dito yak pala. Madamdam akto na sumrek iti trabaho. Mailiwakan ka, William. Kaya't kapay akasarsarita kan makadan na, iti uray sumagmamanula kumakan ito. Di kagdanag, Carol. Upak itati iliw mo kanyak. Agyaman ak iti oras nga ibingbingay mo kanyak, sweetheart. Agan anad ka laang, ah. Tama nga numakadlaw ti asawam katagis skandalo. Nakababain. Laglagi po mamaysa ka, maestra. Wen, sweetheart. Di kagdanag. Awan to apunos ti maamuan ni Vina may papan ka na ta. Nasaya tadakan, William. At dadagiti ilipas tayo trabaho ita. Agong ungat itay ni boss. Ta nagladaw ka manen. Ang dapay ngamin napatagay na ramid ko. Isa naladawak, era. O sige, tagtrabaho ako. Pagpalawagag ton ka ni boss inton makita. Sige Sikati magaam mo. Ngem, sa dino ngamin tinapan lang. Basta da napatag ni na si Kasok. Alakit nagtrabaho tan, tapno ado ti palpas. Madamdaman ton ti panagin historyata. Rabi imanen. Kanayon latan amala daw ti asawak nga agawid dito'y balay. Nasapa a pumampanaw dito'y. Di na pa yan masango ang kasarita dagiti anak mi. Oh, kasla kayat ko ti agatap. Ngamlaplap dakla ang tibagik. Tama nga nupod numot ama kumikum laang ti asawak iti opisina da. Nana, awan ka di pa ni tatang? Ay, awan pa'y anak. Maturog kanwan. Sumangpot tulatan ni tatang mo numadamdama. Riingan kanto. Diyak kayat nanang. Urayak ni tatang. Kailiw ko ti panagkantana. Sakbaya maturuga. Ngamin, sigod akan kantaan na kami kadagiti kakabsat ko. Sakbay maturog kami. Tinasayaat. Umay kawan. Mapantay iti silendyong agkakabsat. Siya akong timang kanta kada kayo. Ha? Agpaiso, nanang? Wen, ala, umay kan anak ko. Alas 11 ba't gaya man itirabi, Carol? Apaya di nakrining.
Masapol nga agawin ako. Nagkariak ka na kita anak ko ang masapaak itang agawin. Sweetheart, mabalin ka di. Adito ikan amaturog itang arabi. Uray italaang. Please, sweetheart. Sana mabalin, sweetheart. Ang mga numakadlaw ti asawak. Nagrigat mo tanti kastoy. Ilimlimad ta ti relasyon ta. Kumahan. Datalaangan ti nagkagasat idi. Tapno sana masapol nga ilimad ta. Sana bale, umayak tumanan nintong bigat. No, sana ka makaumay ti agsapa, umayak tumanan iti rabi. Masapol nga aganos ta. Gaputo sana mabalin na may baskag ti may papan kadata. Sigurado adak kalagulo no kasta ti mapasamak. Sige nga Rod. Ngam ikarim agsubli ka dito inton bigat. Orayon ka, William. Agyaman ak Vina. Makapagsarita tamat laangan. Nabayag at dito nakapagsara ka kastoy. Umayak kumay balayo. Ang basit mag-amin di oras ko. Makumikom kami ngamin ijay opisina. Wen nga rod Era. Kailiw ka paikit din. Di mo masasarong karan nagiti anak ko. At ang tulatal daw ay umay ko. Kinapudno na. Kay hili kong matitan ang makita. Wen umay kan tula tagpasyar. Ang nasapa ka mo tarin mo riti opisina yung ita. Apay, di ka mo't nag-overtime? Awan overtime may ita. At dadagiti daw nga ag-overtime kami. Ngam, saan mo na kanayo? No, dala ang masapol ng isang butmi nga aramide. Ha? No kasta. Saan nga inaldaw ti overtime yu? Saan? Sagpaminsan laeng. Anya? Agul-ulbud ka di ti asawak. Oh, sapay la ko matabidot ti atap ko. Diyos ko, isurom ko madaramidak. Andan ti asawak. O, Vina. Anya pa lang tiraramide. Rumbang kuma nakaturong ka ita. Adalang man tirabi eh. Nasayata si Mangpat kan, William. Talagang amin nga inururay ka. Adda kayat ko asaludsudan kan ka. Ha? Anya na ita? Ala, ibaga mo tani nabanlugak. Kaya't konti na. Napatid kami ka di pa'y apamilyam kan ka? Anya ka din dahi asal saludsudan. Siyempre, napatid kayo kanya, tada kayo ti pamilya. Nukas nga rod. Apay adi mo man la maibingayan iti uri basit lang nga oras dagiti anak ta. Ha? Masyanak ngamin kadakwada. Takan ayon da nga urayan ti panaghawid mo. Ngam kanayon ka matamarabian. Naggapwam ka di talaga. Di ka di makaawat. Di mo timbagak nga overtime ak. Narigat ka di amaawatan dahi ta, Vina. Para mo't lang kada kayo ti kasto yung aramidag. Sika kumamot kan ati makaammo amang ipakaawat kadakwada ti dahi ta. Nang runa ka ni Arian, gabuta iso ti inauna. Apay, sika ka dila ang tagov overtime, William. Da kami amin Kasta nga mintibilin ni boss. Apay nga rod asaan mo ta nag-overtime ni Era. Ha? William, nagsarita kami itay laeng. Sagpaminsan ka no laeng mati overtime yo. Basta siya, pudno ti bagbagakan ka. Adakan ka, no sino ti patsyem ka na kami Panang dadaal ti kastang ibagbagada. Di mo patpatsyen dang itatat tao. Era, mabalin ka din agsarita ta. Oh, anyan pagsaritaan ta, William. Omega, rumwarta di ti opisina. Ijerwar ti pagsaritaan ta. Sige nga ron, sana bale. Gaputa lunch break matan. O ala, mapantangaro di ti may sa restaurant di ta sidag. Anya? Kasano ang naramid mo ti kasjay ni Vina? Nagsayata tao ta sawam. Kasla mapampanunot ko asinaan ni Carol, friend. Ang mga nudakdakos ti mabali na mapasamak. Naku na ngamin nga agpakamatay na panawak. Ke, anya nga ron ti plano mita? Makadkadlawon ni Vina. Amok da ita.
Kaputo sa bali dagiti tigtignay na itinaudi a panagsarita mi. Kan may sa, masyanak na tlahan ka nagiti anak mi. Ay na, William, agpanunot ka na imbag. Saan pa yan naladaw ti amin? Di mo kumay palubos ang marakrak ti pamilyam. Gapulang iti basol nga ayan ayat yu kini Carol. Ngam sigod nga gayan ayat kami. Intuloy mi lang, tinaputod idi nga ayan ayat mi. Ngam saan kayo ang nagkatuluyan? Kaya't asawan dayta, asan ada kayo tinaikari aparay tutunggal maysa. Minamaag dayta nga ayan. Agpanunot kayo kuma, William. Kasaritam ni Carol. Kaya't ilintag yun, ti kamalian aramid yo. Tata, imbag man tanasapa ka ita nagawin. Ngam nakaturugan dagiti kakabsat ko. Inururay da kamatla itay. Ariyan, anak ko. Amom tatang, ipatpatag da ka unay. Sapay la ko ma, tagsublin ti sigud apam matag mo kada kami. Ipatpatag kayo mo't talaga. As sino nga mintin ang ibaga, asaan kayo anapatag kanyak? Awan, tatang. Kinapudno na. Kanayon nga ibaga ni nanang anapatag kami kan ka. Ngam, sa balimat nga minti makitkita kan marikrik na. Gistay nga min awanan oras mo kada kami. Saanan akas idi at talaga amarik nami ti pamatag ti maysa nga ama. Arian, pasensya ka lang kuman, anak ko. Talaga lang kami na makumikumak iti trabaho. Ayang ikarit, sulnitak na itinagkurangak ka na kayo. Ipatpatag kayo unay, anak ko. Pangasim ko, Makarol. Saan mo nga i-post na itinadawan tayo ti social media? Di mo kaya ti maibabain? Ay, ayatan ka unay, William. Diyak kayat ti mayadayukan ka. Pangaasim ta dinak panawan. Ngam husto ti kunan era agayem ko. Awan na pulos ti nasayata banagan ti basol a relasyon ta. Kunak mano ay ayatan nak, William. Apayakas tamat ti magbagam. Carol, masyanak ka na ti anak ko. Awan na pulos oras ko kanakwana. Di na kasinaan, William. Tano aramidam ti kasta. Awagak ti asawam kat ibagak ti may papaniti relasyon ta. Anya? Saan? Di mo aramidan ti kasta. Ang mga no dumikar ti sigod na sakit ni Vina iti puso, numaamuan na ti may papan kadata. Awan bibiyang ko! Basta no ipilit mo ti kayat mo, aramidak ti imbagak. Anya? Ti awanan bain alalaki. Talaga di nasusumbatan ti text kan awag ko kan kuana. Kan manon nga aldaw adi imay dito'y dagos ko. Sanyag sigurado ti awanan bain alalaki. Kas jay laka-laka kan kuana ti panangisinan kanyak. Di naman la panunutan matirik na ka. Awagak pa'y maminsan. No talaga di nasumbatan. Agsagana iti aramidak. Abay pinayaban dito balayo, friend. Agkupit ti barukong ko. Gapo ka dagito'y makit-kita. Ha? Anya dahi sa aladawan? Ladawan daw, William, kan ti babae na. Ha? Kan adda pa'y video da adwa. Nangalaam ka dagita. In forward ti babae na kanya kera. Anya? Marigata nakagangas. Tulungan na kuma. Vina, tinasayaan. Itaregalaan nga ospital. Ala, mangan kan, anak ko. Manual dawon adi ka mangmangan. Awan ganas ko amangan nana. Nabayag nga minan nga ibagbagak asinaam dayjay a William. Tasaan nga agnanayon ang matagikwam. Tadakit nga rod pamilya na. Apay-pay lang amin anam amok dayjay a tao nanang. Apay-pay lang amin na nagsabat ti dalan mi. No sinaan nagmatlagayam.
Aklonam tigasat mo, ta sinarak mo dayta. Binagbagaan kay din, ngam dinak mat dinangag. Kastoy ka niya talaga. Tigasat dagiti kirida akas kanya. Mangnamnamalatan iti awan. Nala, pag nakmam dayta na pasamak, amum no sumaruno. Di kan makirelasyon iti adasawa na. Taurayan niya tararamidem. Di mon tumabukudan apulos. Kan kang runaan ti amin. Basol iti namarso ati kasta. Nana. Pagbabawyam ti inaramid mo kat mga barwanan ka anak ko. Inton sumaruno, pilyam tuntay lalaki nga awan sabit na. Anya tinapasama ka ni Era. Apay ngayon tarayo dito ospital ti asawak. Naatake iti puso ti gayem ko. Gapu iti kabit mo ani Carol, William. Anya ti kayat mo asawan. Impakita ni Carol lagi tila dawan ken video yo adwa. Anya? Inaklon na nga da relasyon yo. Kasta unay asakit tinakan ni Vina. Iso at timbikar man ang tisigo da sakit na. Okay. Anya nga rin ti kasasad ti asawa kita. Nakasaritam ka din ti doktor. San pa'y? Ikararag tayo langan. Asapay ko ma. Na malasatan ti kayem ko ti kasya na pagting na William. Diyos ko. Agbabawi ako ng gapoy tinaramit ko. Ikanak kumapay ti gondaway amang nilintag ka rin tinagbasulak iti pamilyak. Nang runay ti asawak. Ikarik, agbalbaliw ako na. Pagimbagam kumati asawak, Diyos ko. Tatang, mapukaw tayo ka din ni Nanang. Mas nagkararag tayo lahat anak ko. Patsyak adenggan ti Diyos ti kararag tayo. Ipatpatag ko unay ni Nanang, Tatang. Diyak kaya namatay. Pagkawanan na kanak ko. Basol ko ti kasya nagpanagan ni Nanang iyo. Basta inton makariing ni Nanang, saan niya ko man napaspasakitan, Tatang. Ikarik anak ko. Sulnitak amin ang nagkurang kada kayo o pamilyak. Pakawanan nak, William. Diyak matimpagaro pa kas ti pagbanagan ti asawam. Nakakaasi ti lang at ti asawa, Carol. Masyanak unay ka ti anak mi. Kamuta sangit na sangit. Di na kaya ta mapukaw ti inada. Pakawanan nak, William. Siyak ti makagapuno apay na pasabak ti kastoy ti asawam. Umadayo ako na tapno makapangrugi kayo manan. Pagyaman na, Carol. Sapay lang ko ma. Namasarakam tumatlang ti lalaki at talaga aparakan ka. Kumustan tirik na, Vina? Nasaya at matan, ngam agkapsutak. Tunggal malagip ko tinakita kaladawan kan video yo iti babae. Pag-awanan na ko ma, Vina, asawa. Aminado ak, iti basol ko. Nagbidutak. Nailaw anak. Nakasaganak amang sulnit iti aduan nagkurangan ka na kayo pamilya. Nagrunakan kang asawa. Ay ayatin ka, Vina. Pag-awanan na kuma. Awan ti amok ang nagkurangakan ka. Inayat ka iti husto. Impayan ka iti anak. Kan impamaysak tinangasikaso kan ka nga asawak. Gamno apo yan naramid mo ti kastay kaniyak. Sorry, bakit? Sorry. Nula suliso ka kiti awis tirasag. Nailaw anak. Namiris kong tibindot ko. Isa, pag-awanan lang ko ma. Ayayatin ka, Vina, asawa.
Ayayatan ka mat, William. Iso na apektara na kiti husto. Tanalaus ti panagayat ko kan ka. Nagsakit tinaramid mo. Ngamno ko naman nagbabawyamon ti amin. Sige. Ikan ka pa iti may sagon daway. Basta ikariman di mon ulitan tinaramid mo. Wan, Vina. Wan. Promise. Ipatpatig kayo karagit anak ta. Biyag ti tao. Kumusta kayong tatang? Mayatan, anak ko. Anyat ko na ti doktor ngay. Jackie, anak ko. Hala, apay ngagsangit kayo magdananang. Anyat ka di ti sakit ni tatang. Kari ka, anya ka kadi. Okay akon. Awan sakit ko anak ko. Naimbag akon. At naintin ti doktor nga agas ko. Ha? Agpaiso ka di, nanang. Uwen anak ko. Isu nga awan ti rumbang nga pagdanagam kanya. Charlie. Hindi ka unay, Erika. Ang mga numanggit na ka, dagiti anak ta. Apay asik apay tinadaan iti sakit. Charlie, asik mo. Di kagsangit. Laglagi pam. Sikat ti silaw ti pagtangan. Masapula na tibkar ka, Erika. Charlie. Kasanon no makita na kadagiti anak ta. Di, agsasangit tayo aminen. Imbes na si kangay natin mang patibkar, iti pakinakam dagiti anak ta. Saan? Ta si kamat ti umunang agsangsangit. Charlie. Di kagsangit kunak. Diyak nga ron malapdan. Sige. Ikarigatag ti saan ngagsangit. Ipakita met anatibkar ka. Sana kastasi ka ti makaunang agsangit. Jak tupay agsangit na masagnan. Sikan tulakit din. Hello, Manang Jodeline. Hello, nakaawag ka mat. Kat kumusta ang asawa, Amerika? Kasdila ta, Manang. Agpapaagas lata. Nayon ako mamanan ti utang ko kan ka, Manang. Kasano daytan ngay. Binulan mat lamang ibaga ka ni ti kwarta, Erika. Si kamat lat papapananti matmat gadak dito abroad na natin ko. Ha? Panunutan ko mamat, anda pamilyak. Upat dagiti anak ko. Pasensya kan, Manang. Sika lang aming tinamnamaag ang makatulong kanya. Hapay no aga-abroad ka nga minan.Ag-apply ka, tatulungan ka. Anya, masakit ti asawa. Diyak mapanawan, Manang. Di mo mapanawan ka? Kastamlatan itag na nayon. Agut utang kalatan. Kasanon, mawan mautang ka mon. Pangalaang nga rin iti pagagas ka asawam. Manang. Ay na, ayabang pailaan ti katuga nga mga babae. Isu ti mga sikaso iti asawam.Ag-apply ka kit di matan iti abron. Tatulungan ka. Siyak ti makamo iti gastusan nga agabron. Sige, Manang. Katagyaman na. Sana na masapol nga gabrod ka.
Kastoy lang nga ruden ti kasasahad ko. Pumanaw ka pa lang. Di ka nag-abroad. Bundawayak ti kaadda ti kabsat ko amang tulong kanyak lakay. Agabrodak, tapno mapaagasan ka. Anda ka, City Diyos. Uray sa anak nga agagas. Patsek nga gimbagak. Iswa sana na masapol nga umadayo ka. Kontra itiriknak daramidak. Di ka kaya't ang panawan. Ngam kapilitan, Charlie. Tulungan nak ni Manang Judeline nga agabron. Inak manggad iti pagpaagas mo. At iti advance abayad ko iti utang ko kan ka, Manang. Nala, idulin mon. Tay pauit mo to iti Pilipinas data. Tapno adda pagpaagas ti asawam. Kandi mon bayadan dagiti naalam a kwarta kanyak. Ipauit mo lang nga ni iti Pilipinas. Tapno adda pagpaagas ti asawam. Agyaman nak, Manang. Nagsaya at kauna yakabsan. Sapay ko mga ron at hagimbagan ti asawam. Wan nga rod, Manang. Inlimad ti asawak ti sakit na. Aging gaanag tinag a kanser. Di na ngamin kayat tagpa-doktor idi. Tati amuna, gagangay la a sakit ti tiyan ti marikrik nana. Ngam addamat gayam tsumurnan. Narigat nga minumayalang-alang ti sakit. Nang runa ka dagituyan na panawan, tani. Nagadun ti tumtumpo rasak sakit. Wan nga rod, Manang. Nala, dawatan tayo ti kaasi ti Diyos. Tapno agimbagan di asawam. Hello, Charlie. Lakay. Kumusta ka? Okay lang. Awan pagdanagam kanyak. Umigpig sa akon. Ha? Agpaiso? Wen, sika, kumusta ditan? Okay, akla ang lakay. Ay, wen, agpauitak no bigat. Ipauit ko amin asweldo, tapno adda pagpaagas mo. Mangibate ka matitiparakan ka. Di mo ipawit amin ti sweldo. Yak kaya't nga agkurang kayo iti gastusan dita. Iso adi mo kumaliwayan ti agagas, ha? Wen, di ka madanagan. Ipauit ko amin asweldo, ha? Gatangam amin nga agas mo. Wen, bakit? Di nakpakadanagan ko nakmat. Kailiw na kan, nakita nakta. Uray siyak lakay. Kailiw kayo mutan. Kasaritak man ti inauna nga anak na. Sige, mabit lang nga, tayo ba? Hello, Nanang. Hello, anak. Kumusta kayon? Anyat ar-aramida man ako. Madamati pa nagrepasok, Nanang. Eksamin mi nga min inton bigat. Kasta ka di. Kat, kumusta kayon kadagiti addim? Okay kami lang dito'y, Nanang. Kailiw da kayon. Kaano kayo nga gawin? Ay na, mabayag pa iti bakasyon ko, anak. Nanang, Anak, agsingsingpat kayo, han. Di yu is-stressan ni tatang yu. Tapno agimbagan. wan Nanang. Ngam, apay akas dyan ni tatang. Kanayon nga agsangit. Ha? Kwa, mailiw siguro kanya, anak. Iso nga andi ngayon yun. Wan Nanang. Sige nga rodan, anak ko. Ituloy mo tagripaso. Itod mo pa ang ti cellphone kini tatang mo. Wan Nanang. Charlie lakay. Kanday ta ka manan. Agsangit ka man ako na akong bakit. Amo matadyak kaya, tikas tag hararamida. Diyak namin kabailan, numapukaw ka kada kami. Isong agagas ka. Kandawatan tati kaasin ni Apo Diyos. Tapno pa imbagan na ka. Wen, saan tayo tanggal ti biyag tayo? Kat no dumtangan ti kadang ko. Masapol nga awatan tayo dayta. Tano siya, nabayagan asinaganhak dayta. Nakasagana kon, no talaga kadang kon, bakit? Di ka man nagsao iti kasta. Agbyag ka pa hindi tinapaot. Wen ka di, anya kan sa. Sige, tamo ka naman no ka.
Iso nga ginanakan. I love you ba kahit? I love you too, Lakay. Alang nga Roden. Agan anat ka ditawan. God bless you. Bye. Bye, Lakay. Diyak lang, di ka ba kailan lumapukaw ni Charlie? Ay, ti asawa. Agimbag kumapay ti asawa. Diyos ko. Anay ko, anay. Kasi na kumapo. Charlie, anak ko. Nasakit ka di man ang tiyan mo. Ay na, mapantalaan yan iti ospital. Sana na. May katumot lang ng madamdaman ito eh. Iyawatan dakman kindi ti agas ko para ut-ut tag tumarak. Makapadanag ka mo't anak ko. Mapantalaan yan iti ospital. Saan nga ron din? Di ka makawawat aya. Ikandakit din iti agas ko tag tumarak. Narabyan ka man na Erika. Nag-overtime, Manang. Ay, di ka unay Di maabuswan ti bagim, tama nga no si kamat agsakit. Saan, Manang? Overtime ka nga overtime. Awan mat maururnong mo. Mapmapan mat amin iti agas ta asawam. Kasapulan ti kwarta, Manang. Basta agimbag ko man ti asawa. Hala katagan anos ka nga rod. Ang amtay kanayon ko nga ibagakan ka Di mo parigatan ti bagim, tapno saan ka nga agsakit. Hello, Nanang. Kumusta kayon? Mayat mo't balasan ka. Ni Charlie ngay. Kumusta, Nanang? Linabarak itay, kan pinakan kumutan. Ha? Linabaran niyo ko nayo? Apay, saan ka di makadigos nga is-iso? Ay, ikwa. Ay, Charlie anak ka. Kasauna ka kano ni Erika. Hello, bakit? Kaano ka nga agawid? Mabiitan lakay. 2 bulan laangan agawid akton. Sige, makatuturo ka. Kaya't kung tiyagin na. Ha? Sige. Agin na ka nga Rodan. Itad mo kininanang ti cellphone ka kasarita. Sanan. Ada ka no aramidan na. Sige. Bye. I love you. Ay, sige nga Rod. Bye. Nakakaasim at asawa. Madlaw pa nakapso. Erika! Aping agsangsangit ka manan. Masyanak ngamin iti asawa man. Di ka una agladingit ading ko. Ikarikatampay lang iwak si iti panunot mo ti may papaniti asawam. Ang mga numapiktaran ti trabaho kan salunat mo. Wag ladladingit kalatan. Ipakita mo't anatibkar ka Agkararag kakit di ka ni Apo Diyos. Nalpasan ti minimart a pinatakder mo iti sangwanan ti balayo anak ko. In-deliver damutan dagiti mailako iti minimart. Wala nang. Ano sa nyo pa lang asikasuhan? Da kayo pa ti aglako. Tano sumangpet ti asawak. Isunto ti makamo. Wala anak ko. Agawidan ni Erika. Anak ko, kasano nga ipalawag ko kini Erika ti inararamid mo. Sigurado nga agsakit tinakam day chay. Ang mga panunutan na abinaybayan ka, anak ko. Saan? Man nakaawat niya sawak nanang. Basta tibilin ko. Da kayon ti makamo kadagiti anak ko. Di baybayan ni da. Inton mataya kon. Di ka kumagsao iti kasta. Tagbiag ka pa iti napawat, anak ko.
Kan na kani Apo Diyos, iti atindog pa'y apanagbihan. Nadano nanti pa nagbakasyon mo, ading ko. Wan manang, magagara na kun ang makasangpot iti Pilipinas. Pakumusta am tulangan da nanang. Wan manang, Ada kwarta mga agawin. kwa, adda basit manang. Awan ngamin dagbat-bati kanya. Taipaw-pawit ko amin aswelto. Mabit nga nga ron. Adoy. Adun ti utang ko kan ka manang. Ay na, di mon panunutan day jay. Jakon pabayadan dagi jay. Kan uray day to itad ko kan kaita. Jak pabayadan. Tulong ko kada kayo. Agyaman ako na manang. Nakasingsingpat ka talaga. Apay akas tamad ng tilangam, Charlie. Nagkutong ka. Di ka agsangit. Anya ka kadi. Napigsak pa'y. Agimbagak pa'y. Kailiw da ka dagiti anak ta. Charlie, asawa. Kailiw kayo matunayan. Tanyat ko na ti doktor. Kumusta ti salunat mo? Mabanugak nga agsaw. Matulog ak pa'y. Napuyatan ak ngamin. Sige, iturong mo pa'y nga ron. Takasaritak ni Nanang. Nanang, akin minimart iti na ipatakder dita sangwanan ti balay. Apelyido tayo matinagan ti minimart. Ay, da kayo, Erika. Anya? Sino tinagparamin? Ni Charlie. Anya? Idinaamuan ni Charlie akim maron ti sakit na. Nga awanan tinamnaman na. Dita tinangipanan na iti kwarta nga impaw-pawit mo. Imbes sa pagpadoktor na. Impaaramid na laangan iti minimart. Tapno adda ka no pangrugyan nyo nga agina. Anya? Di na kaya't nga ibagakan ka na karon ti sakit na. Nagwarasan ti kanser iti bagina. Iso nakapsutan ti anak ko. Anya? Nanang, Lola, ni Tatang, marigatan nga gamot. Anya? Umay kayo. Intay kita ni Tatang. Charlie, anak ko. Erika. Pagkadakon. Laglagi pa niyo. Ipatpatag kayo. Amin. Di na kang panawan, Charlie. Lumaban ka kuman. Charlie! Charlie, asawa! Apa yung pinanawan na kami? Charlie! Anak ko! Pinanawan na tayo ni Tatang Nanang. Anak ko, Yaglem pagarop. At damat ko ngayon nadagsa na sakit ni Tatang. Apay nga ngayon limat yun di sakit na. nakawanan na anak ko. Ngam tinungpal ko lang ang tikayat ni ama kayo. Di na kaya't nagladingit kayo. Iso anak pamarang nga okay. Nga oray na saan man. Nakakaasimat ti amamin. Ingka manganan, Erika. Di ka pa'y nangnangan, manipot iti kalman. Awan ganas ko amangan, nanang.
Awatan tayo kumahan tinapagtang ni Charlie. Balasan. Nasakit di papanaw na. Nagrikat nga aklunan na ita. Ngam ikarigatan tayo. Balasan ko. Kastamat lang kayo. Ngam amay abinaybayan nyo ti asawa. Ha? Anya binaybayan. Kaputay baga na adi yun ipaangkas. Nagtungpal kayo nga. Kat hindi medyo may kanyak ti saan na pa nagpaangas. No diyo ko mainaramit ti kasta. Nalapit. Si Bibiang pay lang aging gaita ni Charlie. Saan kumamata kasta ti panagsasaom, Erika? Taasino aya tinaganak amaragsakan iti ipupusay ti anak na. No kasakit kan ka ti ipupusayan ti anak ko. Nakarkaro pa'y kanya, Erika. Eso apang naasim, di ka agpapasol. Tanalabit, agpatinggalangan ijay ti biyag ti anak ko. Erika. Napanan ni Lolam, Jackie. Nagawid din ijay probinsya, nanang. Agsangsangit apin manaw itay. Inungtan nyo kano ngamin, iso ang nasakitan. Sige, kamakamot ni Nanang, anak ko. Nanang. Apay nga ka dito'y terminal, tibas, Erika. Nanang, pakawanan ko nga. Pasensya kayo ni iti panagsasaok iti kalabas nga aldaw. Aklunag, Erika. Nasakitan iti kasjay ngay bagam. Gambawatan nga balasan ko. Tamo kabungala ang tinakaro aladingit mo na ijay. Sorry, Nanang. Saan kayo kumapinagawin iti probinsya? Kasapulan na kayo kadagiti apo ko yun. Pinanawan na tayo lang arudan ti asawa. Sa ita, panawan na kami man. Erika. Ulit tagtagkid daw iti pasensya, Nanang. Naamiris konti amin. Awan ti rumbang ang mapabasol iti pupusayan ti asawa. Aklonan tayon ti amin. Uwan balasan ko. Talaga siguro nga agpatinggalangan ijay tibiyag ti anak. Nasakit man nga awatan. Nga may karkarigatan tayo, balasan ko. Kat di mo ko mabaybayan, dagiti apo ko, Erika. Kastamutan ti pinatakdar day di Charlie ang negosyo yun. Takwartang batlaang tinagkapuan day jay aminin ba. Pangrukyan niyo nga agita. Nakatantanok nga ama kan asawa day di Charlie. Nanang. Ngamin, insakripisyo na ti panagagas na para iti pamilya na. Uwan, taday tay di tisang kabalikas na. Di na kaya't nga agregat kayo. Inton ison ti pumusay, balasan ko.